Baengh orn mbuo yietc zungv mienh muoz. Ih hnoi yie gorngv i diuh loz-hnoi gouv. Ndaangc mv diuh naaiv se gorngv taux sieqv lueic nyei gouv. Maaih da'nyeic mv diuh naaiv youc gorngv taux njaaux dorn njaaux mbuangz nyei gouv. Mbuo mienh muoz lomh nzoih maanc zipv muangx oc. Mienh gorngv se loz-hnoi naaic yiem norm laangz wuov, maaih i hmuangv naaic la'buo orn jienv jaa, mv lauh camv aeqv, yungz duqv i muoz sieqv daaih. Sieqv hlo leih sieqv faix naaic se youc yietc dauh leih i hiaangx. Sieqv hlo naaic se heuc sieqv m'meix. Maaih sieqv m'naaic dauh naaic se sieqv faix dauh naaic se heuc sieqv m'naaic. Deix i hmuangv mienh naaic ninh mbuo ziangh yiem daaih se youc jomc kouv nyei mienh hnangv. Ninh mbuo youc zingx zingx longc jienv orn jienv jaa, ninh mbuo cuotv daaih ninh mbuo ganh yiem, mv gaengh zoux duqv haaix nyungc maaih, mv gaengh zoux duqv butv zoih. Ninh mbuo hnamv ninh mbuo nyei gu'nguaaz nyei ndorm muonz naaic ninh mbuo dorh longx nyei ninh mbuo nyei gu'nguaaz, mv bun gu'nguaaz ndorpc, mv bun gu'nguaaz nyiemv. Ziangh hoc youc jiex siepv nyei, mv lauh camv aeqv, sieqv m'meix naaic duqv 15 16 hiaangx aqv. Sieqv m'naaic wuov dauh youc duqv 13 14 hiaangx aqv. O, se dongh naaic i muoz sieqv juangc diex juangc maac hnangv mv baac youc yietc dauh yietc nyungc. Ninh nyei dorc m'dauh naaic youc ndongc haaix nyei muangx gorngv, aa gorx aa maa mbuo heuc faaux ninh youc faaux, heuc njiec ninh youc njiec. Lungh hnoi youc tengx jienv mingh zoux gong, yiem biauv youc tengx jienv zoux ndorm muonz nyei gong, zouv lai-hnaangx, fioux biauv, puotv ndau, uix jai dungz naaic ninh daaih zoux nzoih liuz aqv. Maaih sieqv naaic m'dauh naaic se lueic haic, mv kangv zoux gong. O, naaic se ninh mbuo ndau laangz mienh ninh mbuo gorngv se heuc zoux sieqv lueic nor. Naaic ninh lunx i hiaangx ninh nyei dorc mv baac ninh youc hlo siepv nyei ziangh duqv longx nyei. I muoz sieqv daaih oix lamh deix mbaengc jaax, oix lamh deix fin-lomh aqv. Mv baac ninh nyei nziex m'dauh naaic, qaqv ninh youc maaih nyei, ninh youc henv nyei, mv baac ninh lueic mv zoux gong. Aa gorx aa maa mbuo gorngv ninh youc mv muangx. Lungh hnoi naaic ninh se ziangh hnoi mingh jauv doic nziaauc hnangv. Lungh ndorm yaac bueix ndongc haaix nyei aanx lueic mv jiez sin nziouv. Bueix taux lungh ndorm aanx aqv, cingx daaih jiez sin daaih mingh mbienv lai-hnaangx nyanc baac nyanc biouv, yaac aengx mingh saau nziaauc aqv. Mingh jauv haaix nziaauc doic nziaauc. Maaih hnoi baav naaic ninh nyei haaix nziaauc doic mv duqv kungx, mingh tengx ninh mbuo nyei gorx maa zoux gong nor. M'dauh sieqv lueic naaic ninh mv maaih haaix dauh jauv ninh nziaauc. Ninh ganh se mingh saau ndau lomh hlen nziaauc aqv, mingh zorqv gaeqv biangh gaeqv biouv zoux haaix nziaauc, mingh auv nqungc daaih nyanc, mingh haeqv norqc haeqv nauz wuov ndau zoux haaix nziaauc, mingh zorqv siqc baang, zorqv gaengh nqungv, haaix nyungc ninh youc zoux nzoih. O, naaic mingh saau saau nor deix hnoi baav se mingh huaangx nziem nzengc cingx daaih nzuonx taux biauv daaih. Ninh aa gorx aa maa naaic gorngv ndongc haaix nyei longx mbuox ninh njaaux ndongc haaix nyei longx, mv baac ninh mv muangx gorngv, ninh mv muangx waac. I muoz sieqv naaic se nduov wuov Ninh mbuo nyei aa gorx maa naaic daaih ziangx ziangx jomc kouv ga'naanh nyei hnangv, mv maaih lui-houx bun ninh mbuo zuqv duqv benx. Ninh mbuo haaix zanc zuqc yaac zuqv jienv loz lui-houx, mbiev jienv ba'nyaeqc hnangv. Maaih hnoi naaic ninh nyei maa heuc i muoz sieqv daaih. Ninh nyei maa bun gong heuc ninh mbuo i muoz sieqv yietc dauh tengx ninh zoux nyungc gong nor. Heuc i muoz sieqv daaih souv jienv naaic, ninh nyei maa naaic bun gong. Ninh nyei maa gorngv, Mbuo i muoz sieqv, meih oix zuqc tengx maa dorh lui nzuonx huaav laangz mingh bun ninh mbuo huaav laangz mienh juix lui naaiv bun aa maa tengx ninh mbuo lunh. Aa maa lunh duqv aqv, dorh lui nzuonx mingh bun ninh mbuo. Ninh mbuo cingx daaih bun nyaanh mbuo. Mbuo duqv nyaanh daaih mbuo cingx daaih maaih nyaanh mingh maaiz nzaauv nyanc nor. Maaih sienx naaiv oix zuqc yiem biauv tengx aa maa dorh jienv morng mingh huaav wuom-kuotv wuov, zaangh wuom dorh nzuonx daaih zouv lai hnaangx nyanc nor. O, ninh nyei maa gorngv setv, sienx naaiv dauh nza'baengx mbiaangx oix daic nyei dau aqv. Yie se mv mingh aa maa aac. Aa maa haaix zanc hnoi-hnoi muonz-muonz zuqc heuc yie zoux gong hnangv, yie mv oix zoux gong. Aa maa mangc wuov ndau laangz mienh nyei sieqv nyei gu'nguaaz wuov, daaih lungh dungh yie mbuo naaiv yietc baan wuov, laaix mbuo mv zuqc zoux gong. Laaix mbuo duqv yiem longx oix daic hnangv. Laaix mbuo duqv nziaauc hnangv, laaix mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc. Mv baac laaix mbuo nyei gorx maa naaic, laaix mbuo bun lui-houx zuqv ndongc haaix nyei longx, ndongc haaix nyei siang, ndongc haaix nyei nzueic. Yie naaiv se yaac haaix zanc zuqc yaac zuqc zuqv jienv lui-houx huv, mbiev jienv ba'nyaeqc hnangv. Yie mv zoux haaix nyungc lorqc nor. Gorngv baac ninh lorz jauv mingh aqv. Siemx meih dauh cingx daaih aengx gorngv mbuox ninh nyei maa, Aa maa aac, hnangv naaic se zuov dangh yie ganh dorh lui nzuonx huaav laangz mingh bun jienv ninh mbuo. Yie nzuonx daaih mv nzutc siangx yie maanc daaih dorh morng mingh zaangh wuom nzuonx daaih zouv lai hnaangx nor. Gorngv baac aeqv, dauh siemx meih naaic ninh zorqv deix lui naaic dorh jienv nzuonx huaav laangz mingh bun huaav laangz mienh. Huaav laangz mienh cingx daaih bun nyaanh dauh siemx meih. Siemx meih yaac dorh jienv deix nyaanh nzuonx daaih yaac jiu bun jienv ninh nyei maa. Siemx meih cingx daaih aengx zorqv morng dorh jienv mingh huaav norm wuom-kuotv naaic zaangh wuom nzuonx daaih zouv lai hnaangx nyanc nor. Norm wuom-kuotv naaic se yaac leih laaix mbuo nyei biauv zungv go deix nyei. Naaic mv maaih haaix dauh yaac bieqc jiex norm wuom-kuotv naaic mv hiuv duqv ninh ndo fai se liangv. Mv baac wuom-kuotv naaic ndo wuov ninh nyei nzuih yaac hlo nyei, gauh hlo deix yietc norm tong nzuih. Wuom yaac ganh haih mienz cuotv naaic daaih bun mienh zaangh wuom zouv lai hnaangx nyanc hnangv. Mv dauh siemx meih naaiv ninh mingh taux naaic, ninh zuonx bix zorqv ninh nyei morng daaih zaangh wuom aqv nor, yaac mv gaengh zaangh lorqc. O, maaih gorngv nziaaux ndongc haaix nyei seix buatc mv dauh siemx meih ndortv naaic ga'ndiev norm wuom-kuotv mingh. Mv dauh meih naaiv ninh haiz yienv yienx nyei njiec, njiec gau ninh yaac haiz hnangv m'njormh hnangv mbeix buatc nor, hnangv m'njormh nyie daaih nor. Ei, ninh njiec naaic ninh njangx njiec norm wuov ndau ndau mingh. Ninh guinh sin mangc naaic ga'hlen diuh liuh huing naaic se buatc duqv norm deic-bung se nzueic haic nyei. Ninh mangc daaih mv norm deic-bung naaiv ninh mv gaengh taux jiex. Norm deic-bung naaic se nzueic haic oc. Ga'hlen naaic ndiangx yaac maaih camv, miev yaac maaih camv, ndiangx-biangh ndiangx-biouv yaac maaih nzoih. Norqc nauz, ndau wuov nyei norqc heuc ndongc haaix nyei kuh muangx, sipv baang jauv-mueiz naaic m'daaih ngorm ngorm, ngorm ngorm naaic ga'hlen fiau biangh ndongc haaix nyei njien-youh dangh. Mangc njiec naaic ga'ndiev ndau ga'ndiev jauv m'buoqv dorngx naaic se mv maaih jiex ndau wuov nyei saeng-kuv ngongh maaz nyei nqaaiv naaic, dungz nqaaiv jai nqaaiv nyungc horngh yaac mv buatc maaih jiex aqv. Norm deic-bung se mangc buatc se njien-youh baengh orn longx nyei aqv. Liuz mv baac m'dauh sieqv ninh hnamv loh, ninh se zueiz jienv naaic ninh hnamv, naaiv mv baac duqv yaac dorngc taux haaix norm deic-bung, a'hitv deix lorz mv buatc jauv nzuonx nor, aa gorx mbuo aa maa mbuo nzauh haic oc. Ninh ganh yaac nzauh haic, yaac bieqc hnamv, yaac bieqc nyiemv, faeqv faeqv mv faeqv nyei yiem naaic nyiemv. Nyiemv gau se mangc mv maengx bung yaac buatc hitc cuotv dauh fin-jaa gux daaih. O, m'dauh gux se mba'bi baeqc nzengc aqv. Zuqc lui-houx yaac ndongc haaix nyei nzueic. Hienh fangx ziangh daaih yaac norm yuonh, yaac norm nzueic. Dauh gux naaiv ninh nyei buoz nanv nor biapc nor. Ninh naaic gaax sieqv aac, sieqv zoux haaix nyungc nyiemv nor? Dauh sieqv ninh gorngv, Aa gux aac, yie daaih gau, zaangc gau wuom mv baac duqv yie hnangv nor haih dorngc duqv taux norm deic-bung daaih, yie mv gaengh buatc jiex norm dorngx. Yie haiz nzauh haic haic, a'deix yie nzuonx mv duqv. Yie lorz mv buatc jauv nzuonx nor, nyei maa mbuo nyei aa gorx mbuo nzauh kouv haic nor. Mv dauh fin-jaa gux ninh gorngv, Sieqv aac, mv dungx nzauh. Sieqv daaih taux naaiv se sieqv mv gaengh duqv nzuonx oc. Sieqv yiem naaiv ih ziex hnoi mangc daaih, yie mangc daaih dorh sieqv nzuonx nor. Ih zanc norm ziangh hoc aeqv, yie maaih gong camv nyei, mv maaih haaix dauh tengx yie zoux. Sieqv mingh tengx yie zoux deix gong nor liuz aeqv, ih ziex hnoi yie mangc dorh sieqv nzuonx oc nor. Dauh sieqv gorngv nyungc hnangv naaic yaac duqv nyei. Mv dauh sieqv cingx daaih gan jienv mv dauh gux ninh mingh. Mingh taux mv dauh gux nyei biauv naaiv, ninh daaih gan mv dauh gux zouv lai hnaangx bun mv dauh gux nyanc, tengx mv dauh gux fioux biauv, nzox lui-houx, nzox ziqc, nzox suangx, zuangx lai, haaix nyungc gong ninh yaac zoux nzoih aqv. Daaih hnangv ninh yiem ninh ganh nyei biauv nor zoux. Dauh gux se buatc mv dauh sieqv naaiv jienh haic, heuc yaac luoqc, heuc yaac suatc nyei, heuc yaac zingx nyei mienh hnangv. Dauh gux ninh haiz longx heuc haic aqv. Yiem gau naaic se duqv i ziex hnoi nor, dauh gux ninh mangc daaih, dauh sieqv naaiv se longx nyei mienh, ninh cingx daaih funx jienv ninh tengx dauh sieqv loh. Ninh gorngv mbuox mv dauh sieqv, Sieqv aac, meih yiem naaiv duqv camv hnoi aqv. Ih hnoi a'gux dorh meih nzuonx naaiv oc nor. Dauh sieqv ninh gorngv, O, hnangv naaic se longx heuc haic aqv, gux aac, laengz zingh gux camv nor. Dauh gux ninh gorngv, Sieqv aac, meih se jienh nyei mienh, suatc nyei mienh, zingx nyei mienh. Yiem naaiv mingh aeqv, meih maaih njien-youh maaih baengh orn nyei oc. Meih maaih buangh zuqc longx nyei jauv-louc camv hnangv nor. Meih gunv bungx hnyouv nzuonx aqv, nzuonx buangh meih nyei aa gorx maa mbuo, meih nyei nziez mbuo nor, gorngv baac mv dangh gungx ninh longc ninh nyei biapc yienx buatc hnangv. Dauh sieqv ninh ndaix faaux gu'nguaaic, youh youh nyei faaux gu'nguaaic ndau wuov nyei, bueix jienv naaic gu'nguaaic norm wuom-kuotv ga'hlen naaic. Ei, dauh sieqv ninh haiz hnangv bueix njormh mbeix buatc nyie daaih hnangv nor. Ninh mangc naaic ga'hlen ninh yaac bueix jienv naaic ga'ndiev ndau hnangv. Ninh cingx daaih jiez sin daaih ninh mangc mangc naaic ga'hlen naaiv mangc buatc dungz ndaangc wuov la'buo mingh jienh mingh zaangh wuom wuov nor wuom-kuotv yiem jienv naaic hnangv. O, ninh cingx daaih mangc ninh nyei lui-houx naaic se duqv deix lui-houx yietc nor siang, yietc nor nzueic, yietc nor yuonh, ndie yietc nor muonc, njiemv njiemv nyei ndaaih haiz nyei nzueic zuqv jienv benx yietc dauh sieqv hnangv yietc dauh fin-jaa sieqv nor nzueic. Huo ninh nyei buoz yaac maaih jienv jiem, huo ninh nyei jaang yaac maaih jienv jiem-waanh, normh hiun. Naaic buov naaic m'daaih in kaaix ndau wuov nyei jiem nzengc hnangv. Jiem yaac jiem, jiem-waanh ndau wuov nyei normh hiun naaic ih kaaix jiem nzengc hnangv. Ngoi yaangh nyei njiemv njiemv nyei ndongc haaix nyei nzueic dangh jienv naaic. O, m'dauh sieqv naaic se zorqv ninh nyei morng daaih zaangh jienv wuom nzuonx aqv. Nzuonx taux biauv ninh nyei aa maa jauv ninh nyei dorc, jauv ninh nyei nziex naaic horpc zieqv mv duqv ninh. Ei, haaix ndau duqv dauh sieqv daaih ndongc naaic nyei nzueic nor. Sieqv Meix ninh cingx daaih gorngv, Aa maa aac, yie naaiv Aa Meix hnangv. Nor, yie mingh gau, yie buangh zuqc fin-jaa m'gux. Fin-jaa m'gux zoux yie hnangv naaiv nzueic bun lui-houx, bun naaiv jiem yie hnangv naaiv camv. Nor hnangv naaic gorngv nzengc mingh mbuox ninh nyei maa, bun ninh nyei nziex la'haaix hiuv duqv. O, ninh nyei maa se buatc ninh nyei sieqv nzuonx daaih se heuc mun aqv, nyiemv, faeqv faatv nyei nyiemv. Laaix se ninh sieqv mingh gau se ndorpc haaix ndau fai se mingh dorngc jauv haaix ndau lorz mv buatc jauv nzuonx, mv bei nzauh heix hec, mv bei duqv haih buangh duqv ninh nyei sieqv, mv haih duqv buangh aqv nor. Ih hitv se duqv nzuonx daaih nyungc se longx heuc haic aqv nor, qam jienv ninh nyei sieqv Meix naaic nyiemv. Maaih ninh nyei nziex m'dauh naaic, haiz ninh nyei dorc gorngv hnangv naaic, o, yaac mv siangx ninh nyei heuc hlo aqv. Ninh aengx hnamv jienv ninh aengx mingh hnangv ninh nyei dorc nor mingh, aengx duqv hnangv ninh nyei dorc nor nor. Mv zuqc siangx ninh gorngv mbuox ninh nyei aa maa, ninh dorh jienv morng mingh zaangh wuom bun ninh nyei aa maa aqv nor. O, ninh dorh jienv norm morng mingh, mingh taux huaav norm wuom-kuotv naaic. Ninh ganh zorqv norm morng an jienv naaic kuotv hlen. Ninh nyorng tiux ndortv norm wuom-kuotv gu'nyuoz mingh. Ndortv jienv njiec gau mv lauh camv, yaac taux ga'ndiev nyei aqv. Taux ga'ndiev yaac maaih norm ndau naaic m'daaih hnangv ndaangc ninh dorc yiem wuov norm buatc norm deic-bung hnangv naaic. Ei, ninh mangc daaih se haiz longx heuc haic aqv. Taux norm dorngx ndongc haaix mv gunv haih duqv fin-jaa gux buangh ninh bun m'buoqv jiem ninh aqv nor, bun ninh nzueic aqv nor. Ninh guinh mangc naaic ga'hlen yaac mv buatc m'dauh, ninh cingx daaih souv jiez sin daaih gan jienv jauv naaic jiex mv maengx bung aqv. Buangh zuqc dauh ong siaam sutv sutv nyei, mbiaac jienv biaav taux naaic daaih. Dauh ong ninh gorngv, Sieqv aac, meih mingh haaix ndau taux naaiv daaih nor? Dauh sieqv ninh gorngv, Yie daaih naaiv lorz fin-jaa m'gux hnangv nor. Dauh ong ninh gorngv, O, sieqv aac, meih taux naaiv se meih mv gaengh duqv nzuonx. Yie maaih gong camv nyei, meih mingh tengx yie zoux i ziex hnoi gong nor, yie maanc dorh sieqv meih nzuonx oc nor. M'dauh sieqv naaic ninh gorngv, O, meih dauh ong-waaic, yie fu gan meih mingh. Meih hnamv nduov yie mingh tengx meih zoux nouh gauh sieqv nor, meih mv dungx hnamv ziangx. Yie mv mingh haaix ndau, yie yiem naaiv zuov fin-jaa m'gux hnangv. Zuov fin-jaa m'gux daaih taux daaih bun siang-lui siang-houx yie zuqv, bun jiem waanh buoz-jiem yie dangh bun yie ndiux nor. O, gorngv baac nziepv m'zing haiv buatc m'dauh ong nor yaac benx naaiv dauh fin-jaa m'gux nyei loh. Mv nzunc siangx aeqv, dauh sieqv ninh cingx daaih hiuv duqv ninh hiemx dorngc nyei. Ninh gorngv, Tov aqv, tov zuqc fin-jaa m'gux mv dungx an hnyouv ninh. Tov fin-jaa m'gux zoux ninh nzueic daaih, bun lui-houx ninh zuqv, bun lui-houx siang ninh, bun jiem nyungc horngh ninh aqv nor. Fin-jaa m'gux naaic ninh cingx daaih gorngv, Sieqv aac, mienh naaiv se haaix nyungc naaiv mbuo nyei maengc ziu mbuo cingx daaih duqv hnangv. Mv zeiz gorngv meih oix meih zuqc duqv aqv, mv zeiz hnangv naaic. Mbuo zoux duqv maaih yiem gong zingx, mbuo suatc leiz suatc, zoux duqv hnyouv suatc nyei, zingx nyei, zoux duqv haaix nyungc jauv-louc zingx nyei, mbuo fiou duqv suatc nyei, mbuo nyei maengc cingx daaih ziu duqv longx. Mbuo nyei hnyouv mv zingx, mbuo nyei hnyouv doqc cunv, mbuo zoux mv zingx nyei jauv naaic, mbuo daaih, mbuo nyei maengc siouc duqv mv longx nyei jauv hnangv nor. Gorngv mbuox dauh sieqv, O, gorngv baac aeqv, dauh fin-jaa m'gux ninh longc ninh nyei guatc, ninh nyei norm biamc naaic ninh yienv buatc dauh sieqv naaic naaic yaac yienv yienv nyei faaux gu'nguaaic daaih, ndortv njiec norm kuotv hlen mingh bueix jienv naaic. O, naaic dauh sieqv naaic naaic ninh daaih zuqc fin-jaa m'gux zoux gu'nyuoz mbiorngz daaih ciqv buangv, ciqv gormx ninh nyei yietc sin nzengc mingh. Buoz-zaux haaix ndau yaac dongz duqv aqv. Daaih cutv cutv mv ndutv, cutv cutv mv dongz nyei. Dauh sieqv naaic naaic ninh cingx daaih gorngv, Tov zuiz aqv, tov zuiz fin-jaa m'gux. Tov fin-jaa m'gux guangc zuiz bun ninh. Yiem mv nzunc siangx ninh hiuv duqv aqv. Ninh hiuv duqv ninh dorngc haaix ndau nyei aqv. Mv nzunc siangx aeqv, ninh muangx gorngv ninh nyei aa maa gorx gorngv haaix nyungc ninh muangx gorngv aqv. Ninh mv nzaeng nzuih aqv. Ninh zuqc yaac mv lueic aqv nor. Yiem mv nzunc siangx ninh laengz jienv ninh jienh nyei, ninh muangx gorngv nyei, ninh zoux longx nyei jauv, ninh longc suatc nyei leiz, longc zingx nyei mingh hnangv nor. Ninh gorngv hnangv naaic, tov fin-jaa m'gux. Gorngv gau se yietc binc tov, yietc binc caeqv, caeqv gau se caeqv ndutv deix gu'nyuoz mbiorngz nyei. Mv nzunc siangx ninh yaac hengx jienv wuom nzuonx loh, nzuonx biauv mingh aqv. Yiem naaic daaih ninh yaac muangx gorngv gau aqv. Aa gorx aa maa naaic gorngv haaix nyungc ninh yaac muangx, heuc ninh faaux ninh yaac faaux, heuc ninh njiec ninh yaac njiec. Ndorm muonz gong-bou leih dauh naaic ninh daaih haih zoux nzengc aqv, mv gamh lueic aqv. Tengx mingh zeiv, tengx jienv domh mienh mingh zoux liangx, tengx jienv ninh nyei dorc mbuo zouv lai-hnaangx naaic, ndo wuov nyei biauv nyei gong, wuov naah nyei gong yaac mv zuqc heuc ninh ganh haih zoux nyei. Yiem nzunc siangx se ninh benx dauh sieqv jienh nyei loh, mv gamh lueic aqv. Zoux gau se benx yietc dauh kuv sieqv, gunv hlo gunv nzueic, gunv jienh. yiem jienv se tengx jienv ninh nyei aa gorx mbuo aa maa mbuo yiem jienv naaic daaih nor deix njien-youh baengh orn jienv daaih benx dauh kuv sieqv nyei. M'diuh gouv naaic gorngv nzengc hnangv nor oc. Aengx gorngv taux da'nyeic diuh njaaux dorn njaaux mbuangz nyei gouv. Ndaangc naaic se mienh gorngv maaih i hmuangv ninh mbuo yungz duqv i muoz-dorn. M'deix i muoz-dorn naaic se yiem faix nyei daaih laaix mbuo m'daaih hiuv duqv hnamv jienv jaax, hiuv duqv korv-lienh jaax nyei lorqc. I muoz gan doic ndongc haaix nyei longx hnangv. Mingh lomc gaeqv duqv norm biouv zuqc yaac aengx juangc jienv nyanc, bun nqoi yietc laanh nyanc maengx. Aa gorx mbuo maaiz duqv norm dorngh, maaiz dorngh daaih bun zuqc yaac aengx bun nqoi yietc laanh nyanc norm. Haaix nyungc yaac dongh wuov daaih bun nqoi, bun nqoi nyanc lomh nzoih laanh hnamv laanh. Maaih gunv zoux se gunv hlo laaix mbuo haaix nyungc naaic zoux gong yaac dongh wuov laanh mv kuei laanh. Maaih gong nor yaac i muoz juangc jienv zoux, zoux taux baac mingh cingx daaih lomh nzoih hitv. Ndorm muonz zouv lai hnaangx naaic yaac yietc laanh zoux nyungc, maaih dauh zouv lai, maaih dauh yaac zouv hnaangx. Daaih hnangv nor deix bun jienv gong bun nqoi zoux, maaih dauh uix jai yaac aengx maaih dauh uix dungz. I muoz ndongc haaix nyei hnamv jaax, mingh haaix ndau yaac gan jienv doic hnangv. Gunv zoux se yaac gunv hlo aqv. Zoux gau naaic, ninh nyei aa gorx mbuo aa maa mbuo gorngv auv daaih bun i muoz longc jienv. O, norm ziangh hoc naaic se ninh nyei gorx maa mbuo yaac gox aqv loh, benx ong gox aqv, duqv luoqc cietv ziepc nyei mienh aqv. Ninh mbuo hnamv daaih se ninh mbuo yaac gox aqv, se baav yie nzie yaac oix zuqc bun lingh ndeic gu'nguaaz mv bei nor, ninh mbuo i gox ong gorngv taux hnangv lorqc, mv gaengh bun, mv baac ninh mbuo ganh i gox ong gorngv taux hnangv. Ninh nyei mbuangz hlo dauh naaic yaac m'normh zaeng zuqc aeqv. Ninh nyei mbuangz hlo dauh cingx daaih heuc ninh nyei nqox daaih gorngv mbuox ninh nyei nqox, Meih jangc dorn aac, yie haiz gorngv se aa gorx aa die mbuo aa maa mbuo, ninh mbuo oix bun lingh ndeic bun nqoi mbuo i muoz nor, meih zoux dorn-hlo meih zuqc haih gorngv oc. Mbuo zoux dorn-hlo mbuangz hlo aeqv, haaix nyungc mbuo yaac gauh zuqc kouv ndaangc. Mbuo yaac ndo wuov nyei oix zuqc longc longx nyei. Mbuo longc ndo wuov gauh jangv hnangv oc. Mbuo longc gauh longx nyei gauh jangv nyei. Meih mv dungx longc ndo wuov a'mangc nyei oc. Nor gorngv hnangv naaic. Gorngv mbuox ninh nqox hnangv naaic. Mbuangz faix wuov dauh aqv, yiem wuov ndiev gaengh kouv lauh bingx jienv muangx haic aqv. Yaac yietc siangx tiux bieqc daaih gorngv aqv. Bieqc daaih se gorngv, Juoh aac, baeqv aac, mbuo gorngv hnangv naaic se yaac mv horpc. Yie mbuo zoux dorn-faix, zoux mbuangz faix, lauh deix naaiv domh mienh horpc gan zuqc yie mbuo, yie mbuo uix zuqc domh mienh. Hnangv naaic aeqv, horpc leiz yie mbuo longc gauh nzueic nyei, yie mbuo longc gauh jangv. Gorngv hnangv nor, o, i juoh nziex daaih nzaeng faaux nzaeng njiec gorngv mv horpc. Meih hiemx joux doqc yie, yie hiemx joux doqc meih. Daaih nor deix zoux, zoux gau se i juoh nziex yaac benx mv horpc ki nyei. Yiem naaic daaih se i juoh nziex se mbuoqc mv duqv jaax nyei loh, ndorm muonz naaic. Mienv mienv nyei, meih mienv yie, yie mienv meih. Ninh nziex yiem mv biauv nor, ninh nzieqc ninh juoh yaac aengx simv cuotv wuov nyiec nyei. Zungv ninh juoh yiem wuov nyiec nor, dangh ninh nzieqc buatc nor yaac aengx simv bieqc mv biauv nyei. Meih meih yie yie nyei yiem hnangv. Lungh donx naaic zouv zuoqc lai hnaangx. Hnangv se gorngv ninh nyei nzieqc faaux dieh nyanc ndaangc nor, ninh nyei juoh yaac mv nyanc aqv. Ninh nyei juoh yaac zuov la'buo ziangh biauv nyanc nzengc ninh, ninh cingx daaih nyanc nqa'haav. Hnangv se gorngv ninh nyei juoh faaux dieh nyanc hnaangx ndaangc nor, ninh nyei nzieqc yaac m'daaih aengx hnangv naaic, mv faaux dieh nyanc hnaangx aqv. Aengx zuov la'buo ziangh biauv nyanc nzengc mingh, ninh cingx daaih aengx mbienv lorz nyanc nqa'haav hnangv. Lungh hnoi mingh zoux gong naaic se wuov dauh mingh ndaangc wuov dauh nqa'haav hnangv, li laanh sanh nyei hnangv, m'daaih mv gan doic. Zoux gau, m'ndau laangz mienh naaic ninh mbuo buatc hnangv naaic, o, la'buo se gengh m'daaih gorngv camv haic nyei, ninh mbuo a'kuv jatv haic, a'heiv haic. Naaic ninh mbuo laangz zaangc mienh naaic, ninh mbuo daaih noic noic mv duqv deix i muoz naaic, ninh mbuo nyei auv yietc zeix waaic, ninh mbuo yietc zeix a'heiv. Ninh mbuo noic noic mv duqv deix i muoz naaic, ninh mbuo maaih win-jaa, ninh mbuo mv longc muoz-doic wuov deix laangz zaangc mienh yietc zeix a'heiv hnangv. Zoux gau, m'dauh ong naaic ninh cingx daaih, Hei, muangx daaih mv duqv aqv. Hnangv naaic se a'deix naaic nyei i muoz dorn naaic haih guangc muoz-doic, mv maaih muoz-doic aqv nor. Muonz naaic ninh heuc ninh nyei i dauh dorn i dauh mbuangz daaih souv jienv naaic ninh gorngv mbuox ninh njaaux nor. Mv baac i dauh dorn i dauh mbuangz daaih souv jienv naaic, m'dauh ong naaic ninh zorqv yietc baav zouc, zorqv hlang mingh ndoh jienv mbapv zienv wuov, zorqv duqv yietc mbuoqc hopv zinh, yietc mbuoqc hopv nyaanh daaih an jienv wuov ndau dieh. Ninh gorngv se, Mbuo haaix dauh yietc longx, mbuo da'faanh auv duqv mv baav zouc nauv aeqv, mbuo duqv mv hopv nyaanh aqv, duqv mv mbuoqc hopv nyaanh aqv nor. Ninh nyei mbuangz hlo m'dauh naaic nzaeng jienv caangv jienv mingh auv ndaangc. Ninh hnamv daaih ndongc haaix ninh daaih auv duqv mv baav zouc nauv, ninh duqv mbuoqc hopv nyaanh aqv nor. O, ninh zorqv mv baav zouc daaih se nanv jienv se ngaatc jienv nyaah domh daaih maaz nyei auv, auv faaux auv njiec mv nauv, guinh faaux guinh njiec nyei hnangv nor, auv yaac auv mv duqv mv baav zouc nauv. Zoux ga'hatc cuotv nzengc aqv, zungv mv noic duqv zouc nauv. Ninh cingx daaih zorqv mingh cunv bun ninh nyei m'jangc dorn. Ninh gorngv mbuox ninh nyei m'jangc dorn, heuc ninh nyei m'jangc dorn naaic se ziangh daaih m'jangc mienh se oix zuqc henv nyei, oix zuqc auv taux mv baav zouc nauv mingh, duqv deix zinh daaih bun ninh, duqv deix nyaanh daaih bun ninh, mv dungx bun ninh nyei youz ninh nyei nziex mbuo duqv nor. Ninh nyei m'jangc dorn naaic yaac aengx zorqv mingh sung buoz nanv jienv mv baav zouc, domh daaih maaz nyei auv aqv. Hnangv haaix nor auv yaac auv mv duqv nauv. Zoux gau se huaangx nqorngv aqv. Ninh nyei nziex cingx daaih aengx zorqv daaih. Ninh nyei nziex hnamv ziangx aeqv, mv nzunc siangx naaiv, ninh nyei baeqv ninh nyei juoh auv mv nauv ndongc haaix mv baac ninh mbuo i muoz ninh mbuo i hmuangv naaic auv duqv nauv aqv nor. O, ninh nyei mbuangz faix dauh naaic daaih zorqv daaih domh daaih maaz nyei ngaatc jienv nyaah. Auv hnangv nor auv yaac auv mv nauv, daaih guinh faaux guinh njiec nyei, sieqv mv duqv bungx guangc. Mv baac auv mv nauv, mv maaih banh zeic auv mv duqv nauv, hnangv nor zoux yaac zoux mv duqv nauv. Ninh cingx daaih cunv bun ninh nyei nqox, heuc ninh nqox ndongc haaix zungv auv taux duqv nauv bun ninh nor. Ninh nqox aeqv, zorqv mingh daaih hnangv ndaangc m'deix nor hnangv. Haaix norm faanx faqc zungv longc nzoih nyei, zungv auv mv nauv. Mv duqv aeqv, ninh cingx daaih huaang m'nqorngv aeqv, zorqv m'baav zoux an njiec wuov dieh mingh. Gorngv mbuox ninh nyei gorx, naaic la'buo auv mv nauv nor. Ninh nyei gorx cingx daaih jatv, njiec jienv nyaah jatv. Liuz ninh nyei gorx zorqv m'baav zoux naaic caeqv lutc daaih, nanv jienv zuqc diuh, zuqc diuh auv nauv an jienv naaic dieh. Ninh nyei gu'nguaaz naaic cingx daaih gorngv, Gorx aac, hnangv gorx meih nor auv nor, yie mbuo haaix dauh yie mbuo yaac daaih auv duqv nyei hnangv maah nor. Yie mbuo daaih auv duqv nauv nyei hnangv nor. Ninh nyei gorx cingx daaih gorngv, Yie gorngv mbuox mbuo i muoz dorn i dauh mbuangz, yie gox aqv. Yie maaih mbuo i dauh dorn i dauh mbuangz hnangv. Mienh naaiv se muoz-doic se mv maaih ba'ziex dauh, ngongh nqaiv mv maaih ba'ziex nzauc. Muoz-doic se mv haic duqv lorz, jiem nyaanh se maaiz mv duqv muoz-doic oc. Mbuo zoux haaix nyungc aeqv, mbuo zuqc hnamv longx nyei, longc gan leiz ziangx nyei oc. Mbuo i muoz dorn i dauh mbuangz, mbuo daaih hnangv mv baav zoux nor hnangv. Hnangv mbuo dongh hnyouv nyei nor, mv maaih haaix dauh noic duqv mbuo, mv maaih haaix dauh mborqv duqv hingh mbuo, mv maaih haaix dauh nzaeng zouv doqc zouv cunv duqv hingh mbuo. Mv baac hnangv se gorngv mbuo guangc muoz-doic mv longc muoz-doic, mbuo mv dongh hnyouv, mbuo zorqv muoz-doic daaih zoux winh jaa nor, mbuo bun nzaanx hnyouv daaih mbuo gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei, gorqv-mienh nzauh gorqv-mienh nyei nor mv nyuoqc. Maaih norm ziangh hoc maaih mienh mangc mv duqv zinh mbuo, maaih mienh zoux cunv mbuo nor wuov siangx aeqv, mbuo yietc dauh ganh hnangv, mienh oix zoux hnangv nor mbuo yietc duqv nyei. Mbuo zoux mv hingh mienh aqv, mbuo nzaeng mv hingh mienh aqv. Ninh gorngv hnangv nor, Yie gox aqv oc. Meih nyei maa yaac gox, yie yaac gox aqv. Yie mbuo mv zanc-zanc mv zeiz gorngv nduoh doic juangc mbuo yiem duqv, goux duqv mbuo, njaaux duqv mbuo. Yie gorngv deix an naaiv bun mbuo muangx, mbuo ganh zorqv daaih hnamv, mbuo ganh longc. Yie oix mbuo i muoz, mbuo i juoh nziex, mbuo oix zuqc horh norh nyei, oix zuqc dongh hnyouv nyei daaih zoux nyanc zoux hopv, cingx daaih maaih njien-youh baengh orn faaux mingh hnangv nor. Waac yie gorngv mbuoqc naaiv hnangv, mbuo ganh zorqv hnamv, mbuo ganh longc. Ninh gorngv, dauh ong ninh gorngv nzengc mbuoqc naaic, O, deix i muoz naaic, ninh mbuo i juoh nziex la'haaix, ninh mbuo zorqv dauh ong nyei waac daaih hnamv aqv. Ninh mbuo hnamv hnamv, ninh mbuo haiz gengh zeiz nyei. Mv nzunc siangx aeqv, i juoh nziex naaic ninh mbuo se yietc dauh nyiepc suei deix liuz, ninh mbuo zoux jienv longx jienv daaih aqv, gunv zoux gunv longx jienv daaih. Mv lauh camv, mv dauh ong ninh cingx daaih bun maeqv liangx-ndeic bun i muoz bun nqoi. Mv baac ninh bun fin-mbuoqc nyei, ninh mv bun kuei hlo, mv bun kuei faix. A'mangc nyei ninh yaac bun nqoi yietc dauh longc deix. Longx nzueic nyei yaac bun nqoi yietc dauh longc deix. Bun fin-fin mbuoqc-mbuoqc nyei hnangv. Liuz aeqv, naaic se i muoz yietc dongh hnyouv nyei tengx jienv ninh nyei gorx, zoux duqv norm biauv daaih bun ninh nyei gorx cuotv mingh ganh yiem jienv. Ninh nyei youz mbuo se yiem naaic loz-biauv goux domh mienh. Yiem naaic daaih se gorngv bun nqoi biauv nyei, gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei biauv, gorqv-mienh zoux gorqv-mienh nyei gong. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv daaih dongh hnyouv nyei, hnangv juangc jienv hnyouv ziangh nor hnangv. Laanh hnamv laanh, laanh goux laanh. Ninh youz maaih mun sietv, maaih jorm namx nor, ninh nyei gorx yaac mingh goux, ninh nyei nyaam yaac mingh goux. ninh nyei gorx mbuo, juoh mbuo maaih mun sietv nor, ninh nyei youz mbuo nziex yaac lomh nzoih aengx mingh goux. Meih goux yie, yie goux meih hnangv. Ndongc haaix nyei horh nor. Yiem naaic daaih se ninh mbuo nyei yungz duqv maaih gu'nguaaz fu'jueiv, maaih gu'nguaaz fun, gu'nguaaz faqv naaic, ninh mbuo yietc doic zunh mbuox yietc doic, m'daaih hnangv naaic gan jienv naaic m'diuc leiz mingh, gan jienv liuz m'diuc leiz zoux. Ziex doic gan nqaang hoz daaih, doic doic hnangv doic doic njien-youh, doic doic hnangv doic doic baengh orn. Diuh gouv naaic gorngv nzengc mbuoqc naaic oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz lomh nzoih tengx jienv muangx gouv. Mbuo dauh dauh yie longx baengh orn oc.